Bantuang tadi Marta. Iya mah. Asa. Dia kan golana rancak mani ikut lebul yawa membao. Adik kan golana rancak mani ikut lebul yawa membao. Semenjak sayang yo adik dah jadi sapi yang matola nak namu lalo. Semenjak sayang yo adik tak jadi sapi yang mato tak namu lalo. Onde adik. Onde adik, carikan mana onde lagi adik. Onde adik, onde adik, capek carikan onde lagi adik. Sampai lo bini udah. Iya, itu dah dia awak mah. Atuh jalan nak buat dia jawab. Lai dah. Sabana. Sabana iyo. Konya. Dalam benar dah. Mainan bagian jangan ganti baganti. Salah ku ikut sama lamaku. Dan bagian jangan ganti baganti. Salah ku ikut sama lamaku. Iko abang Robi, oi ita babini. Biarlah kasolo, nenek mau. Iko abang Robi, de ita babini. Biarlah pulang, nenek mau. Ramita kabanya Indopuro, ramine anak urang palokan. Ramita kabanya Indopuro, ramine anak urang palokan. Bue parangai dah jangan lamo, sayang tua dia dah menyudakan. Bue parangai dah jangan lamo, sayang tua dia dah menyudakan. Bara bere jadi di payah babini lo di kandae. Bara bere jale di payah babini lo di kandae. Asale namu dia kakak pawa raminyo anak tanjung alai. Asala ila jalan kapawa raminyo anak tanjung alai. Asalkan kita samo-samo nabua sekali limo awak pakai. Asal kita ne samo nabua sekali limo awak pakai. Bara bere adik dalam kotea awak lonyor kodere. Wei udah kan rolong ladang, adik abakan dolan sama nano. Gua ngecet nano robana, jauh dari bode hati nengko. Ama ngecet nano robana, jauh
satu dua lah tiga jo ampe lima enam lah tujuh salapan. Oi sayang kalian melaki dapet, kalau lah dapet dan bacampaan. Oi sayang adik lah melaki dapet, kalau lah dapet dan bacampaan. Onde adi, onde adi. Wa aku katia adia bau napia. Onde adia, onde adia. Tolonglah